Kumɛ dee mi wee ruec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nir malä kɛ nhiam, ɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruacdan banɛ wä thi̱n. Ɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, ɛ kä jɛn channel ɛmɛ, ku subscribe. Kä mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, ku jɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin liɛŋkɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny inɛ, Israel bikɛ ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ, ba naath tëë ca pec ɛ Palestine, naath ti cuɔp kɛ 50, ba kä luny kä ba kä ka̱m ɛ ji̱ Israel. Ɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛ luɔtdɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn kɛp kɛn ko̱r cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ kä ko̱r ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ wala ka̱n ŋot ɛ ka̱n ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ kä lär kiɛ kä mɛn ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö ca lat ɣöö ci Hamas ni kiɛ ji̱ Palestine, ji̱ Israel jiök ɛn ɣöö bi nɛy naath ti cuɔp kɛ 50 lony mi wä yɛn ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ kä ci ji̱ Palestine bä tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn bä ti ci kɛn kɛ lat, ɛ ti ci kɛn kɛ thiec bä kä ji̱ Israel banɛ kɛ liŋ kɛ kɔr nɛmɛ kä. Ɛ ca lat ɣöö ci ji̱ Israel jɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kɔr tha̱a̱ni ti cuɔp kɛ 54 a tuukɛ ɛn tɛmɛ. Ɛn ko̱r tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 7 kä pay 10 ruɔ̱n 2023. Gua̱a̱th mi ci ji̱ Palestine ji̱ Israel näk kä cu kɛn kɛ pec rɛy wec kä Israel. Ci ji̱ Hamas jɛ lar ɛn ɣöö ba mɛn kɛnɛ gua̱a̱r nyiɛɛt kɛ dhɔɔl ti ŋuɛ̈ni ti cuɔp kɛ 150. Ci kɛn lat ɣöö ba kä luny ɛ ji̱ Israel rɛy thi jiɛɛn ɛn da̱a̱n ɛn ca kä yiɛn thi̱n. Kä naath ti 150 ɛ tɔ̱ kɛ naath tin kɔn ti luni ɣöö kɛ ji̱ kɛ Hamas. Kiɛ kɛ naath ti ca yiɛn ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛ. Ci ji̱ Israel ci kɛn nɛy ti tɔ̱ kiɛ nɛy ti la̱ny kɛ pek ɛmɔ ci kɛn ɛ yiɛn rɛy wec kä Israel, gua̱a̱th ëë wä kɛn ko̱r kɛ jɛ. Ci naath ti la ji̱ Hamas ci kɛn ɛ kulɛ lat ɛn ɣöö bi nɛy nɛɛkun tëë ci nɛy kɛ naŋ, nɛy ti cuɔp kɛ 224. Ca ku lat ɣöö rɛydiɛn kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan ca naath ca kɛ luny, duundɛ ɣöö pek mi tɔt. Ɛn täämɛ ci kɛn lat ɣöö bikɛ naath ti cuɔp kɛ 50 bi nɛy kɛ luny. Kä bia naath ti cuɔp kɛ 150 mɛn kɛnɛ dhɔɔl ti ŋuɛ̈ni kɛ gua̱a̱r ti ŋuɛ̈ni bia kɛ luny rɛy thi jiɛɛndun yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ Israel. Ci kɛn thiec ɛmɔ ci kɛn ɛ ka̱m ji̱ Israel. Kä mi wä yɛn kɛ luny, bi nɛy ɛ ka̱m naath ti cuɔp kɛ 50 tin kɔn tin ci nɛy kɛ lat ɣöö ba ka̱m yɛ. Ŋotdɛ kɛ ɣöö pek naath di̱tdɛ, ka̱n latdɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ɛ jɛn pek ɛn da̱a̱n ɛ bi tuɔɔk kä ɣöö dee ko̱r dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ mi ca naath ɛ te ŋun, kiɛ ɛ ni mi ci kɛn naath diaal tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Israel, ɛ ni mi ci kɛn kɛ kɔn ŋun. Ŋotdɛ banɛ jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ bä kɛ kɔn ɛmɛ kä. Ci ji̱ Israel jɛ lat ɛn ɣöö ciɛ jɛn thuɔ̱k ko̱r ɛn ɛmɛ. Mi ca lat ɛn ɣöö bi Israel bɛ ko̱r bɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ciɛ jɛn thuɔ̱k ko̱r, ci ji̱ Israel ci kɛn ɛ lat. Bi nɛy Hamas diecnikiɛn diaal tin kɔn in na̱k kɛ ji̱ Israel, kiɛ naath tin kɔn tin na̱k kɛ naath lɔrä, naath tëë kɔn tëë ka̱p kɛ naath kɛ buɔ̱m, ci kɛn ɛ lat ɣöö ba naath diaal ɛ tɔ̱ ba kɛ kɔn, jakä ɣöö bikɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ Israel bi kɛn kɛ kɔn ŋun kiɛ bi kɛn kɛ kɔn luny rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r ëë ci tuɔɔk ni kɛ cäŋ kä 7 kä pay 10, ruɔ̱n 2023, kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, cɛ ji̱ Israel ti cuɔp kɛ 120, cɛ kɛ näk. Kɛn ji̱ Israel ti cuɔp kɛ 120 tin kɔn cɛ näk, ca lat ɣöö ci ji̱ Israel ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci lɔcdɛ jiääk. Kä ni jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛn cäŋ ɛ kɛl ɛ bä, ca naath ti cuɔp kɛ 224 ca kɛ pec ɛ ji̱ Palestine kiɛ Hamas. Mi nyuuth ni ɣöö kä naath tin kɔn ti la ji̱ Hamas, a ci kɛn duɔ̱ɔ̱m jiääk, a ci kɛn ɛ la̱t. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä ruaadɛ ci ji̱ Israel ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ca nɛɛkiɛn nɛy ti 120 ti ca näk kɛ naath ti cuɔp kɛ 224 ti ca pec kɛ buɔ̱m. A ci raan nhɔkni jɛ ɛn ɣöö bä wä. Ca lat ɣöö ci lɔc naath cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ ca lat ɣöö kä nath kɔn ci li̱w bä kä Palestine ŋuan kɛnɛ lo̱ŋ a cuɔp kɛ 100,000 wä nhiam. Nɔmɔ jɛ riɛkdan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wecin wi̱ni, ca lat ɣöö kɛ kɔr 2024 ba mal ɛmɔ ba jɛ ka̱p, ba jɛ jakä jaak wä guäthdɛ kiɛ ba ko̱r ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mɛ wä ji̱ Hamas wä kɛ naath cuɔp kɛ 50. Mo̱o̱ kɛn kɛ lony naath in kɔn ti la ji̱ Israel, ca jɛ lat inɔnɔ. Kä ci ji̱ Israel bä ci kɛn lat ɣöö ciɛ jɛn thuɔ̱kda kiɛ ciɛ jɛn thuɔ̱k ko̱r nɛmɛ. Bi nɛy wec Gaza, bi nɛy ji̱dɛ, bi nɛy ɛ kɔn liny kiɛ bi nɛy ɛ war. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba naath in kɔn ti na̱k kɛ naath kiɛ naath ti kɔn tëë ci ji̱ Israel ci kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m ba kɛ kɔn go̱r kɛn diaal. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ bi thoŋ Nuɛɛri bɛ kul cup gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.